Dhammo nivavipākā navipākadhammadhammatā vippayuttā paccayyena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākakkhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākakkhandhagatattā rūpānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Khandhavattutavippayuttā paccayyena paccayo. Pacchājātavipākakkhandhā purejātattā imattā kāyattā vippayuttā paccayyena paccayo. Vipākadhammadhammo nevavipākā navipākadhammadhammatā vippayuttā paccayyena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākadhammadhammakkhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Pacchājātavipākadhammadhammakkhandhā purejātattā imattā kāyattā vippayuttā paccayyena paccayo. Nevavipākā navipākadhammadhammo nevavipākā navipākadhammadhammatā vippayuttā paccayyena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātā nevavipākā navipākadhammadhammakkhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Purejātaṃ vatthu nevavipākā navipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Pacchājātā nevavipākā navipākadhammadhammakkhandhā purejātattā imattā kāyattā vippayuttā paccayyena paccayo. Nevavipākā navipākadhammadhammo vipākattā dhammatā vippayuttā paccayyena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattā vatthuvipākānaṃ khandhānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Nevavipākā navipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā vippayuttā paccayyena paccayo. Purejātaṃ vatthu vipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ vippayuttā paccayyena paccayo. Vipāko dhammo vipākattā dhammatā atthi paccayyena paccayo. Vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ. Vipāko dhammo nevavipākā navipākadhammadhammatā sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākakkhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākakkhandhagatattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātavipākakkhandhā purejātattā imattā kāyattā atthi paccayena paccayo. Vipāko dhammo vipākattā ca nevavipākā navipākadhammadhammatā ca atthi paccayena paccayo. Vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā atthi paccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Vipākadhammadhammo neva vipākanavipākadhammadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātavipākadhammadhammakkhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātavipākadhammadhammakkhandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa ca nevavipākanavipākadhammadhammassa ca vipākadhammadhammo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhārindriyaṃ sahajāto nevavipākanavipākadhammadhammo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asīyasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ purejātaṃ āhāracakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ vuḍḍhu aniccato dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vuḍḍhu nevavipākanavipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā nevavipākanavipākadhammadhammakkhandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Nevavipākanavipākadhammadhammo vipākassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātapaṭisandhikkhaṇe utuvipakkānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Assadendi taṃ ārabbha rāgo domanassaṃ kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā. Sotaṃ vuḍḍhuṃ vipāko tathārammaṇatā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, sakkāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, utuvipākānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā vipākassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca sakkāyatanañca tiṇṇannaṃ kāyaviññāṇasahagato vipāko eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā nevavipākanavipākadhammadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhārindriyaṃ Sahajātā vipākakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākakhandhā ca mahābhūtā ca kaṭattārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paccajātā vipākakhandhā ca kambalikāro āhāro ca imassa kāyassa. Paccajātā vipākakhandhā ca rūpajīvitindriyañca kaṭattārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā. Vipākadhammadhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto vipākadhammadhammo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ. Vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā. Nevavipākanavipākadhammadhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ paccajātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā vipākadhammadhammā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paccajātā vipākadhammadhammā khandhā ca kambalikāro āhāro ca purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Paccajātā vipākadhammadhammā khandhā ca rūpajīvitindriyañca kaṭattārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Vipāko dhammo hetuyā satta ārammaṇena vā adhipatiyā tassa anantare satta samanantare satta sahajāte ekadassa aññamaññe sattanissare terasa upanissayena vā purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane dve kammena vā vipāke tīṇi āhāre satta indriyena vā jhāne satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā satta vigate satta avigate terasa. Hetupaccayā adhipatiyā satta sahajāte satta aññamaññe pañca nissaye satta vipāke tīṇi indriye satta magge satta sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā satta avigate satta. Vipāko dhammo vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Vipāko dhammo vipākadhammadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Vipāko dhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Vipāko dhammo vipākassa ca nevavipākanavipākadhammadhammassa ca sahajātapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo vipākassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Vipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Passāsādapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, vipākadhammadhammo vipākatā ca nevavipākanavipākadhammadhammatā ca, kammapaccayena paccayo, vipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā ca nevavipākanavipākadhammadhammatā ca, tathāsādapaccayena paccayo, nevavipākanavipākadhammadhammo nevavipākanavipākadhammadhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo, tathāsādapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, nevavipākanavipākadhammadhammo vipākatā dhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo, tathāsādapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, nevavipākanavipākadhammadhammo vipākadhammadhammatā, ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammavipākatā dhammatā, tathājātaṃ purejātaṃ. Vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā nevavipākanavipākadhammadhammatā, tathājātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammavipākadhammadhammatā, tathājātaṃ purejātaṃ. Vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā nevavipākanavipākadhammadhammatā, tathājātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā tolatā, na ārammaṇe tolatā, na adhipatiyā tolatā, na anantare tolatā, na samanantare tolatā, na sahajāti dvāratā, na aññamaññe dvāratā, na nissayī dvāratā, na upanissaye tolatā, na purejāte suddhatā, na pacchājāte tolatā, na āsevane tolatā, na kamme panārattā, na vipāke suddhatā, na āhāre tolatā, na indriye tolatā, na jhāne tolatā, na magge tolatā, na sampayutte dvāratā, na vippayutte tathā, na no atthiyā tathā, no natthiyā tolatā, no vigate tolatā, no avigate tathā, na hetupaccayā, na ārammaṇe tolatā, apeyyathā no avigate tathā. Hetupaccayā na ārammaṇe tathā, na adhipatiyā tathā, na anantare tathā, na samanantare tathā, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tathā, na purejāte tathā, na pacchājāte tathā, na āsevane tathā, na kamme tathā, na vipāke cattāri, na āhāre tathā, na indriye tathā, na jhāne tathā, na magge tathā, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tathā, no vigate tathā. Hetu sahajātā nissayā atthi avigatanti, na ārammaṇe tathā, apeyyathā na aññamaññe tīṇi, apeyyathā na vipāke cattāri, apeyyathā na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, apeyyathā no vigate tathā. Na hetupaccayā ārammaṇe nava adhipatiyā tathā, anantare tathā, samanantare tathā, sahajāte ekā tathā. Aññamaññe tattha niṭṭhitattha upanissena vā, purejātadiṭṭhīni pacchājātadiṭṭhīni ādīnave dve. Kamme nava vipāke tīṇi āhāre tattha, indriye nava jhāne tattha magge tattha sampayutte tīṇi vippayutte pañca. Atthiyā terasa natthiyā tattha vigate tattha avigate terasa. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā adhipatiyā tattha piyālā avigate terasa. Upādinnupādāniyā dhammā paṭicca upādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā. Upādinnupādāniyā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyālā. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Upādinnupādāniyā dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniye khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupādāniyā dhammā paṭicca upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādinnupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anupādinnupādāniyā dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anupādinnupādāniyā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyālā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Anupādinnānupādāniyā dhammā paṭicca anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnānupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Anupādinnānupādāniyā dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnānupādāniye khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupādinnānupādāniyā dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anupādinnānupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anupādinnupādāniyañca anupādinnānupādāniyañca dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnānupādāniye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupādāniyañca anupādinnupādāniyañca dhammā paṭicca anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupādāniye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupādāniyā dhammā paṭicca upādinnupādāniyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Upādinnupādāniyā ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisandhikkhaṇe piyālā. Nupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca piyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca piyāla ārammaṇapaccayā tīṇi. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anupādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi. Anupādinnupādānīyañca anupādinnānupādānīyañca dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anupādinnānupādānīye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati anantarapaccayā. Samanantarapaccayā sahajātapaccayā. Upādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca piyāla paṭisandhikkhaṇe piyāla. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ upādārūpaṃ. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ upādārūpaṃ. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Anupādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi. Anupādinnupādānīyañca anupādinnānupādānīyañca dhammaṃ paṭicca piyāla. Anupādinnupādānīyo piyāla upādinnupādānīyañca anupādinnupādānīyañca dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo piyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Upādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca piyāla paṭisandhikkhaṇe upādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ca piyāla. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca piyāla bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ piyāla. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca piyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca nissayapaccayā nava upanissayapaccayā tīṇi. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati purejātapaccayā tīṇi. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Anupādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca piyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Anupādinnānupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca piyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Anupādinnānupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca piyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati kammapaccayā. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca Uppādinnupādāniyyo dhammo uppajjati vipākapaccayatīti. Anuppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Anuppādinnupādāniyo dhammo uppajjati vipākapaccayā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla mahābhūte cittasamuṭṭhānaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Anuppādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Anuppādinnānupādāniyo dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākaṃ anuppādinnānupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā piyāla nava. Anuppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Uppādinnupādāniyo dhammo uppajjati āhārapaccayā piyāla. Indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā. Sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā. Atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā pañca. Anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi. Nissaye nava, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane dve, kamme nava. Vipāke nava, āhāre nava, indriye nava, jhāne nava. Magge nava, sampayutte tīṇi, vippayutte nava, atthiyā nava, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate nava. Hetuyā, hetupaccayā ārammaṇe tīṇi piyāla avigate nava. Uppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Uppādinnupādāniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ uppādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe uppādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ piyāla. Dve khandhe paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā piyāla, mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ upādārūpaṃ. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla, mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ upādārūpaṃ. Uppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Anuppādinnupādāniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke uppādinnupādāniye khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ uppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Uppādinnupādāniyo ca anuppādinnupādāniyo ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ uppādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anuppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca Anuppādinnupādāniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ anuppādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyāla. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anuppādinnupādāniyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ, bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca piyāla, mahābhūte paṭicca upādārūpaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Uppādinnupādāniyañca anuppādinnupādāniyañca dhammaṃ paṭicca anuppādinnupādāniyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke uppādinnupādāniye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uppādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paṭicca uppādinnupādāniyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyake khandhe paṭicca katattā rūpaṃ khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ peyyāla asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upādinnupādāniyake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Anupādinnupādāniyake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Anupādinnānupādāniyake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ anupādinnupādānīyañca anupādinnānupādānīyañca dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Anupādinnānupādāniyake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādinnupādānīyañca anupādinnupādānīyañca dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upādinnupādāniyake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Tīṇi. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca ekā. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Anupādinnānupādāniyake khandhe paṭicca anupādinnānupādānīyā adhipati upādinnupādānīyañca anupādinnupādānīyañca dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Upādinnupādāniyake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na anantarapaccayā peyyāla na samanantarapaccayā na aññamaññapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā peyyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Vipākaṃ. Anupādinnānupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Anupādinnupādānīye khandhe paṭicca anupādinnupādānīyā cetanā bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusale. Anupādinnānupādānīye khandhe paṭicca anupādinnānupādānīyā cetanā upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Ekā. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnānupādānīyo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusalaṃ. Anupādinnānupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tīṇi. Anupādinnupādānīyañca anupādinnānupādānīyañca dhammaṃ paṭicca Anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusale anupādinnānupādānīye khandhe samāhābhūte ca paṭiccasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Asaññā sattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Bāhirā utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na indriyapaccayā. Asaññā sattānaṃ mahābhūte paṭicca rūpajīvitindriyaṃ. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na indriyapaccayā. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Pañcaviññāṇaṭṭhagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyāla. Asaññā sattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Anupādinnānupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na maggapaccayā. Ahetukaṃ upādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā pañca. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na sampayuttapaccayā. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe upādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyāla. Asaññā sattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe anupādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyāla. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca peyyāla. Anupādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinnupādānīyo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe anupādinnupādānīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyāla. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Upādinnupādānīyaṃ dhammaṃ paṭicca upādinnupādānīyo dhammo uppajjati no natthipaccayā no vigatapaccayā. Na hetuyā pañca na ārammaṇe ca na adhipatiyā ca na anantare ca na samanantare ca na aññamaññe ca na upanissaye ca na purejāte sattā na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme dve na vipāke ca na āhāre dve na indriye dve na jhāne dve na magge pañca na sampayutte ca na vippayutte tīṇi no natthiyā ca no vigate ca na hetupaccayā na ārammaṇe cattāri na adhipatiyā pañca na anantare cattāri peyyāla na āsevane pañca na kamme ekaṃ na vipāke dve peyyāla na jhāne dve na magge pañca na sampayutte cattāri na vippayutte dve peyyāla no vigate cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe ca peyyāla na purejāte sattā na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme dve na vipāke ca na sampayutte ca na vippayutte tīṇi peyyāla no vigate ca. Na hetupaccayā ārammaṇe dve peyyāla sahajāte pañca aññamaññe dve nissaye pañca upanissaye dve purejāte dve Ādīvane ekaṃ kāme pañca piyālajāni pañca maggī pañca sampayutte dve vippayutte pañca piyālā avigatī pañca. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ tathājāto upādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā piyālā. Paṭisandhikkhaṇe piyālā khandhe paccayā vatthu vatthuṃ paccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā piyālā. Mahābhūte paccayā katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthuṃ paccayā upādinnupphāṇiyā khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupphāṇiye khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthuṃ paccayā anupādinnupphāṇiyā khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnupphāṇiyā khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupphāṇiyo ca anupādinnupphāṇiyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ piyālā. Anupādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā ekā. Anupādinnānupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Upādinnupphāṇiyañca anupādinnānupphāṇiyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇānupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnānupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā piyālā. Dve khandhe ca vatthu ca paccayā dve khandhā. Anupādinnupphāṇiyañca anupādinnupphāṇānupphāṇiyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnānupphāṇiye khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnupphāṇiyañca anupādinnupphāṇiyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnupphāṇiye khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā piyālā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Upādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā piyālā. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Vatthuṃ paccayā khandhā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā upādinnupphāṇiyā khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnupphāṇiyā khandhā. Upādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnānupphāṇiyā khandhā. Anupādinnupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Anupādinnupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Anupādinnānupphāṇiyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Anupādinnānupphāṇiyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Upādinnupphāṇiyañca anupādinnānupphāṇiyañca dhammaṃ paccayā anupādinnānupphāṇiyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Anupādinnānupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Upādinnupāraṇīyañca anupādinnupāraṇīyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Anupādinnupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnupāraṇīyā khandhā. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupāraṇīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnānupāraṇīyā khandhā. Anupādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anupādinnānupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā tato upādinnupāraṇīyañca anupādinnānupāraṇīyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyañca anupādinnānupāraṇīyañca dhammaṃ paccayā adhipatipaccayā. Upādinnupāraṇīyañca anupādinnupāraṇīyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anupādinnupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati anantarapaccayā. Hetuyā 11 ārammaṇe 10, adhipatiyā 9 anantare 10 samanantare 10, sahajāte 11 aññamaññe 10, nissaye 11 upanissaye 10 purejāte 10, āsevane ca kamme 11 vipāke 11, āhāre 11 indriye 11, jhāne 11 magge 11, sampayutte 10 vippayutte 11, atthiyā 11 natthiyā 10 vigate 10 avigate 11. Hetupaccayā ārammaṇe 10 avigate 11. Yathā kusalatike gaṇanā evaṃ gaṇetabbaṃ anulomaṃ. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ upādinnupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā ahetukapaṭisandhikkhaṇe āsaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā ahetuka upādinnupāraṇīyā khandhā. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke upādinnupāraṇīye khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, vatthuṃ paccayā ahetuka anupādinnupāraṇīyā khandhā. Vatthuṃ paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Upādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupāraṇīyo ca anupādinnupāraṇīyo ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ upādinnupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Anupādinnupāraṇīyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ anupādinnupāraṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ rūpaṃ vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Upādinnupāraṇīyañca anupādinnupāraṇīyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupāraṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetuke upādinnupāraṇīye khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ahetukaṃ anupādinnupādāniyā ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Vicikicchātaghate uddhaccātaghate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchātaghato uddhaccātaghato moho. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupādāniyo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā saṅgahittaṃ. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Upādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Upādinnupādāniye khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā anupādinnupādāniyā khandhā. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnānupādāniyā adhipati. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Upādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Anupādinnānupādāniye khandhe paccayā anupādinnānupādāniyā adhipati. Upādinnupādāniyañca anupādinnānupādāniyañca dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Anupādinnānupādāniye khandhe ca vatthuñca paccayā anupādinnānupādāniyā adhipati. Upādinnupādāniyañca anupādinnupādāniyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Upādinnupādāniye khandhe ca māhapūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupādinnupādāniyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupādāniyo dhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanāpaccayā. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vatthuṃ paccayā anupādinnupādāniyā cetanā. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vatthuṃ paccayā kusalānupādinnānupādāniyā cetanā. Anupādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Anupādinnupādāniye khandhe paccayā anupādinnupādāniyā cetanā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā anupādinnānupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusalenupādinnānupādāniye khandhe paccayā anupādinnānupādāniyā cetanā. Upādinnupādāniyañca anupādinnānupādāniyañca dhammaṃ paccayā anupādinnānupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusalenupādinnānupādāniye khandhe ca vatthuñca paccayā anupādinnānupādāniyā kusalā cetanā. Upādinnupādāniyañca anupādinnupādāniyañca dhammaṃ paccayā anupādinnupādāniyo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Anupādinnupādāniye khandhe ca vatthuñca paccayā Anupādinnupādāniyā saraṇā. Upādinnupādāniyaṃ dhammaṃ paccayā upādinnupādāniyo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Asaññasaddhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā